İlmê serfê şu anda em behsa nivîsandinê dane. Nivîsandin çawa merdin niçine qaydê quralê nivîsandinê em behsa wê dikin. Dibê we mîn temme ji bo ecdê ku mebnayê kitabetê nivîsandinê ser îbtida û weqfê ye. Yani başlangıç tê çawa bixweyînî, tê çawa li serê weqf bikî, a nivîsandin li ser va hediya mebnayê nivîsandinê ser vî ye. Ji bo wî ya ku mebnayê nivîsandinê ve kutibe bab û qadîn, qadîn ew e ev ê ku di axirê wê de qadiyun e, ya kî heye û tenwîn heye, îltîqa nabeyna yê û tenwînê de demel yayê seqîle tê hezir dikî, îltîqa nabeyna yê û tenwînê de tê, ditînî yê davê jî tenwîn dimîne, a ji bo ku sonuç bê tenwîyê ye, tenwîn dimîne, tê nivîsandinê babê qadîn bi yaî, bi xeyrî yaî, bê yê tê nivîsandinê. Yani tenwîn, tenwîn û bê yê. Bê yê. Çimkî yê di ew kî de dere, îltîqa sakiniyê nabêne yê û tenwîn de yê dere tenwîn dimîne, ê nivîsandin jî bê yê tê nivîsandinê. We babu el qadî, el qadiyû ye, dameryayê seqîle, îflam tune çimkî ew kiçe ye. Tenwîn tune, îflam hene. Piştî ku tenwîn tune îltîqa sakiniya dameryayê seqîle tu hezir dikî, piştî ku te yayê hezir kir, di nivîsandinê de jî di demê hezir dikî, tu yayê hezir nakî, tu bi yayê binivîsî. Alel afsahî fîhima, ser afsahê di her diya de jî, di her du baba de jî, ê ku jê ya dere, ê ku jê jê nare, di her diya de jî, ê ku jê dere tu bê yê dinivîsînî, ê ku jê nare tu bi yê dinivîsînî. Wemî temme ji bo kitabet nivîsandin li gorî îbtida û weqfê ye, kutibe tê nivîsandin nehû bî zeydîn, welî zeydîn, weke zeydîn tê nivîsandin mecrûr muttesilen, mecrûr û car bi heva selqandî tê nivîsandin. Tevê ku hêlekî kelîmekî ne jî dîsa ji bo ku li gorî îbtîda û weqfê ku tu hesab dikî tu dayî ya lamê we ya kafê bi mecrûrê ve bîtişik dinivîsî. Çima? Liennehu la yuqefu aleyhî çimkî weqfa bi ser yekî bi tenê nayê kirinê. Ser lama bi tenê nayê kirinê, ser ba bi tenê nayê kirinê, kava bi tenê nayê kirinê. Yê madam ku bîtişik be tê bîtişik jî binivîsînî. Wek kutîbe hate nivîsandinê nehû mînke, mînkum, darebekum evana tev jî nivîsandîne Muttasilen, muttasilê bi carê ve hatiye nivîsandinê. Çimkî demîra mecrûra muttasil mînke, mînkum û a mensûma muttasil darebekum evana tev jî ji bo ku bi hevdu ve yanî xwendina wan bi hev ve ji hevdu qetandina wan tune ye, bi hevdu ve jî têne nivîsandinê. Çima bi hevdu ve tê nivîsandinê? Li'ennehu la yubde'u ibtede'u bi îbtida bi demîrê nayê kirinê. Çimkî demîr a muttasil e. Tu nikarî wî jî ev pêşeyî biqetînî. Tu nikarî pêşeyî biqetî, tu mecbûr pêşeyî ve binivîsînî. Te pêşeya wî de nivîsand, em jî ji xwe divê nivîsandin, şeklê nivîsandinê ev e. Çima? Li'ennehu la yubtede'u bi çimkî îbtida pê nayê kirinê. Wen ev ya çû. Îbtida bi damîra muttasil tenê nayê kirin belê. Yani ev ya derbas bû mesela bîtişik û mîtişikê ji du xetiya bên mesela hemzê en ev ê ku pir me zehmetê bide me hemze ye. Ka hemze bi çawa me binivîsînin, hemze çawa tên nivîsandin ji vî xeber. Wen nezeru ba'de zalike piştî ku van qaîde û quralê ku me gotin yanî ku me got Esasê nivîsandinê li ser mebde û û weqfê ye. Îca nihêrtin di piştî viya da fîma la sûrete lehu texussuhu ê ku sûretekî wî ku xasê wî be tune be. Sûretkî ku xasê wî be yanî her carê mesela li gorî hin tişta tê nivîsandinê. Mesela elîfe li gorî wawê tê nivîsandinê hemze yanî hemzekî li gorî wawê tê nivîsandinê hemzekî her li gorî elîfê tê nivîsandinê hemzekî her li gorî yayê tê nivîsandinê ti sûretkî wê tune. Ve ba'de zalike fîma la sûrete lehu texussuhu sûretekî xasê pê ve tune be. Ve fîma xûlîfe fîhî û dûmayê ku muxalefetê tê de bê kirinê tê de de ya muxalefet tê de tê kirinê ji eslî xîlaf çê dibe bî weslî û bi hin gava dizeliqînî ew ziyadetî ya zêde tê kirinê ew wes neqsî ya wî kêm dikî ew bedelî ya dewsa wî de tişkî tînî îşte em ê behsa vana bikin. A inca ana nivîsandina vana em ê bêjin ka vana wê çawa bê nivîsandinê em ê behsa wî ya bikin. Ê ku sûretekî wî yê xas tune ye her carê li gorî tiştekî tê nivîsandinê em ê behsê bikin. El ewelu ê ewel fîma la sûrete lehu texussuhu. Ê ku sûretê wî yê xas tune ye. Ewel ew kî ye? El hemzetu. Hemze ye. Hemze sûretkî wê hemzê xas tune. Ger dirêj dinivîsînî. Ger bi wa ku wa bi ser wawê dinivîsînî. Ger li ser yayê dinivîsînî. Ha. İca ev ya em li ser vî xeber. Wewe ev hemze ewelun ve wesetun ve axir. Di pêşî de tê, di orteyê de tê, di dawî de. Rast. Qere e o se'ele o exeze. Bele. El ewelu. Ê ku pêşî de tê. Elîfin mutlaqa. Ew bi elîfê tê nivîsandin. Yanî ku wekî misasa berê cota hebû. Elîfa dirêj. He? Elîfa kin nîne. Elîfa dirêj e lo. Elîfa dirêj. Tamam. Örnekî wî ehedun, uhudun, îbilun. E fethe, e deme, e kesre. Tamam, hoş. Çawa be jî ku di serî da be elî hemze, hemze weke elîfê tê nivîsandin. Mele. Ev ya elîfa serî, em ji elîfa serî ket. Tamam. Em bên elîfa ortê. Tamam. Elîfa ortê em ê çawa binivîsî. Wel weset, elîfa ortê. İmma sakîne, elîf sakin. Elîf hereka bê hereke ye. Yani hereka hemzê tune, hemzê ye bê hereke. Sakin e yani. Tamam. Feyuktevu bi hareketi ma qablehu. Ma qablê hemza sakin. Herfa wî çi be? Herfa wî zêr be wê biyayê binivîsanê, herba wî herfa wî pêş be bi demê bi wawê binivîsanê, herfa wî ziber be ê bi elîfê bênivîsanê. Mesela feyuktevu bi harfi hareketi ma qablehu mislu ye'kulu yê fethe ye. Hemze sakine, hemze bi çi ne tê nivîsandê? Bi şeklê elîfê ya tê nivîsandê. Doğru ye. Ve yu'minu hemze sakine. Herfa ma qeblê wê demme ye. Hemze bi şeklê wawê hatiye nivîsandê. Ve beîsîn. Ve bi'se. Seda ve bi'se nîne. Seda ka ku bi'se be ka îca yê li wê de tune. Bi'sîn. Ve ye ve yes. Ve ye'sîn. Ve bi ve bi'se Seyda yanlış ew. Kotî be ve bi'se bi'se. Bi'se bi'se bi'se. Bi'se nîne ha bi'se bi'se biye biye. Erê yanî li ser hemzê li ser yanî yêlkî birî da gere heba ew xwesta wî ya dibêje. Ew ke binê mesela nuqre li wê nuqrê birî da haşiye ye binê ve bîse diyor kotîbet bil ya ya biya tê yazkin tamam. Yani meqsed bîse yani ya biyê gere binî. Bîse tamam. Yani hemze hebe dîsa ji yê gere li wê derê heba. Tamam o zaman. Oldu. Hoş. Bîse. Vel wesetu îma em weset. Eva ortê hemze sakin wê gavê hemze tê nivîsandinê bi hereka ma qeblê xwe. Em ê li hereka ma qeblê binêrin. Ma qeblê wê eger pêş be em ê hemzê wawê binivîsîn, eger kesre be em ê biyayê binivîsîn, eger fethe be em ê elîfê binivîsîn. Îca hemza ku îma miteherrik. Hemze miteherrik e qeble û sakin. Îca pêşiya wî sakin e. Hemze herekelî ye tamam mı? Pêşiya hemze sakin e. Alfa pêşiya heta hemze sakin bû, pêşiya hemze sakin bû, pêşiya wê herekelî bû, hemze herekelî ye, pêşiya wê sakin e. Em ê çi bikin? Feyuktebu bi harfî hereketî. Em ê bê nivîsandinê hemzê bi herfa hereka hemzê. Hereka hemzê çi be me biyayê binivîsîn. Em li hereka hemzê binerin. Eger hereka hemzê damme be em ê wawê binivîsîn. Kesre be em ê yayê binivîsîn. Fethe be em ê elîfê binivîsîn. Tamam. Mîsû yeselû me çi nivîsandiye? Elîfê. Ve yelûmû ve yel'imû ve yel'imû. Me çi nivîsandiye? Wawê nivîsandiye. Hereka hemzeyê ji ber ku dame me bi wawê nivîsandiye. Ve yüş îmû ya yüs îmû yüs îmû. Gere ew ne yüş yîmû. Yüş yîmû be gere. Yüş îmû be firq tune yanî gere yekî li wê hebe. Ve yusîmû ve Yekî gere li wê hebe yê. Wala gere biliya ya. Ve yuş yimu. Ve yuş yimu. Yê li wê hebe gere biliya ya. Biliya. Çünkü êd ewil da ew keye. Kesre heye. Elîf heye ev yê ji gere yê ye. Elîf heye waw heye ev yê ji gere yê ye. Ve yes îmu. Ve yuş îmu. Hem çünkü hemze kesre ye gere yê ye. Yani li binê wê de yekî hebe wa ku ev ya alametê Kesra yê, e kesra hemzê. E. Alametê ku hemze meksûr e. Mene. Alametê kesra hemzê ye. Mene. Ve mînim ji ulema ye men yehzîfuha. Hemzê hezf dike. Tamam İn kane texfîfuha eger texfîfa hemzê bîn neqlî. Eger texfîfa hemzê tu wê neql bikî û bal kelîmekî dinê kava îca wê gavê tu dexm dikî te dexm kî tu nê hemzê nanivîsînî tu wê herfa ku hatiye pê dexmkirinê tu wî dinivîsînî. Mesela meselletun meselletun yani aslı wê meseletun e. Meseletun. Tu çer dikî? Yani ew örnek heye de am da tune. Tune ew jî bêje ew ka neqil kiriye. Kitabê wan neqil kiriye. Ha, tamam. Min neqil. Wat binî da ew çi ye nuqre ye çi ye dibê meseletun. Ha, meseletun tamam ez o. Aslê wî meseletun e. Qelb û mekan dikî tamam mı? Her cî wan bir cî ev du dibe mes'e mesleetun mesle yani hemzê dikî lam lamê lamê de dexm dikî dike mesele. Mesellet. Tamam, çê çê Mesellet. Tamam. Bin neqli ve min men yahdif ve in kana takhfuha bin neqli ew el idgham. Ya jî dexm yani. Eger ku bi dexmê be jî tê çimkî dîsa elîfê na ew na nanivîsî. Tiştê ku elîf tê de bê dexm kirê tê wî binivîsî. Sewin o şeyin. Sewin, suwin, suwin. Ha, suwin, suwin. Şeyin. Suwin, suin aslî wî. Suin, e. Suin. Qelba hemzê dikî bavê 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 de dexm dikî dibe suwin. Şimdi şeyin şeyine. Yam tata hemze dawî de qalba biyayê dikî yayê diye dexm dikî be şeyin de hemzê ji xwe Oldu. Rast, evet, beni. Ve benim ji ulema ne? Qism ki ji ulema ye men yehziful meftuhate faqa. Tamam mı? Evet. Sadece hemza meftuha. Hemze meftuhe. Yani ew hemza ku hemza meftuhet mehdifet meftuhete feqet. Ew tenê hezf dike. Başka hezf nake. Evet. Çünkü ew yanê ka çima ew ya hezf dike? Çünkü ew dibê ki ew jî dibê piştî elîfê da va. Evet. Mesela saîr. Dibê salu. Sailün dibê salun. Yani ew jî qelbayî biye bi elîf û diye dexm kirin. Na na şu di pey sailün e texfîf dikî elîfê dibê hesê dibê salun. Ha, tamam. Dibê di dawam nivîsandiye ew bil hesrî ew bil îdgamî dibê sewan infetaha ew inkesere ew indamme emkene nequl ew lem yumkin kane fiha elifu ew la şerite yani ku wexta hemze fet meftuh be men yehzif el meftuh hemze meftuh dibe. Eger ki a meksure û a madlume nabin çimkî hemza meksure û madlume hindik a meftuhe pir. Wel ekseru ala hezfil meftuheti ba'del elif. Ve minhum men yehzifil meftuhete fakat meksure û madlume nabin tabi dime di su'unê û şey'unê da mesu'un û şey'unê da manî hemzê bire hesfê me qelba wawê hemzê kir bi wawê biyayê û me hemzê bire hesfê. İlê ev yek ku anca hemze meftuhe be ev ê ewil jî ku na eger ku hemze da pêşî hemzê da jî ew çi hebe elîf hebe hemze dere tu nere na. Mesela wekî çi wekî saîlun. Wekî saîlun ya sale ferq tune. Yani sale be saele be jî tu bêjî sale û saîlun be jî tu bê salun dibe. Yani hemze hezfa, hezfa hemze, bel. Maqsad jî hezfa hemze. Bel. Ve minhum ji ulemayê men yehzifu hemze hezf dike fil cemî'î tammê. Çi hemza el muteherrik el sakin ma qablaha tamamê de çi hatibe xefîfkirinê bi neqlê, çi bi hesfê, çi bi îdîgamê, çi meftuh, çi meksûr, çi madmûm îmkana neqlê bibe, îmkana neqlê nebe divê texfîf wela re hesf dike. Ev ya hetana ewil me got ki hemza me wel wesetu îmma sakînun ve îmma muteherrikun tamam e. İca ê û çi? Ve îmma muteherrikun ve qeblehu muteherrik. Ev ya hemza siye ye. Hemza jî herekeli ye, ma qeble wê jî herekeli ye. Feyuktebu tê nivîsandinê ala ma yusehhilu ser wî mayê ku texfîf pê çêdibe. Felîzalike ji bo ku li ser mayê ku tesîl pê çêdibe tê nivîsandinê kutibe müeccelin ma qebl madûme li gorî herfa dema ma qeblê bi wawê hatiye nivîsandin. Bil wawê. Ve nehu fîetin fîetin amê ma qebl elîf jî meftuh herekeliye ma qebl jî herekeliye fakat ji bo hereka ma qeblê kesre bilyayî. Yani bilyayî. Bilyaya test. Ve kutibe nehu sele ev yeca bil elîfiye. Sele bi elîf ya tê nivîsandin. Tamam e. Sele bil elîf. O ve li üme ve li ümün li üme le üme le üme. Ev ya jî bi çi tê nivîsandin bi wawê. Ji ber ku hereka hemzê dame ye. Ji bo hereka hemzê dame ye. Ve ya îse bi yayê hatiye nivîsandinê çimkî hereka hemzê kesre ye. Ve min muqri'ike yaxud ve min muqri'ike eger min ê carar serê hebe. Min muqri'ike ji muqri'ê te ê ku te dixweyne. Ey Kerîm ew jî bi yayê tê nivîsandinê çimkî hemze hereka wî kesrê ye. Wawê tê nivîsandinê çimkî hereka wê hemzê jî damme ye hereka maqeblê jî damme ye. De îca dibê kî we kutibe nehw seele we leume we beî we yeîse We min muqrîke we rûsîn evana tev bi hereketî bi hereka hemzê hatiye nivîsandin. Hereka hemzê hemzê hereka wê nêrtiye û li gorî hereka wê me wê nivîsand. Hereka wê demme be ma wê nivîsandiye fethe be elîfe kesre be ya nivîsand. We cae fî suîle suîle ma qebl dame hereka hemzê kesre. We yuqrîuke yuqrîuke dame hereka hemzê îca kesre he? Erê hereka hemzê dame ye ama qeblê wê kesre ye. Ama qeblê kesre el qewlanî. Wele gotine ku tu li hemzê binêrî di suîle de tê yayê binisînî di yuqrî û ke de tê wawê binisînî. Û ku tu li ma qeblê binêrî tê di suîlê de wawê binisînî û di yuqrî û kê de yayê binisînî. Hinka gotiye Seyda bi hereka wê em dinivîsînin ke got bi hereka ma qeblê dinivîsînin ha. Erê tamam bêjin ya. Eger em ma qeblê suîlê binêrin em li ma qeblê hemzê binêrin em ê wawê binisînin. Û di yuqrî û ke de em ê yayê binisîn. Ma qeblê. Eger îca em li hemzê binêrin em ê suîlê de yayê binisîn di yuqrî û ke de wawê binisîn. Ev jî çêbû ya. Erê, belê zilam. القولان والآخر Hemza dawî. Hemza ortê me got, hemza ewil me got, eva ewil hey elîf e, ew misas e. Hemza ortê qireqir û cirecira wê pir bû. Ew jî ya em li hereka wê binêrin ya li hereka ma qeblê binêrin. Neware. Û carê jî qewlê li hereka pêşî nêre qewlê li hereka paşî nêre qewlê li wî ku wexta ku her du jî hereke lê bûn yanî. Were îca a dawî hemza dawî în kana ma qeblehu ma qeblê hemzê sakîne sakin be huzîfe hemze dere hesê. Nehu qeba. Xebe xebe. Xeb. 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 Belê. Xeb'en, xeb'un, xeb'îne esasen. Ya tu weqf dikî, tamam e, tu hemzî bî hesî bê xeb. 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 Wel axeru in kana hemza dawî in kana ma qeblehu sakîne. İca ve in kana ma qeblehu muteherrike kutibe bi hereketî ma qeblehu. Keyfe kane. Hereka ma qeblê çi be, bi hereka ma qeblê bê nivîsan. Çimkî hemza dawî ne. Tu tê ser hemzê weqfê bikî, ê tê li hereka ma qeblê. Ma qebl fethe be tê elîfê bibînî. Elîfê binivîsînî. Eger ma qebl kesre be tê yayê binivîsînî, ma qebl fethe be tê çem dame be tê wayê binivîsînî. Mesela örnekî bêjin em hereka ma qeblê. Xera. Xeraeye tê qera binivîsînî. He. Bi elîfê. Qere bi elîfê dinivîsînî. Erê. Tê qera binivîsînî qera qera. Yani elîfê tê binivîsînî. Ve yuqri'u tê biyê binivîsînî. Çimkî ma qebl kesre ye dawiye yuqrî. Ve redu redu. He? Li gorî hereka ma qeblê ye. Redu redu. Redu e redu e. Redu yani demê wawê elî hemzayê wawê dinivîsî. Erê. Welem yeqre hereka ma qeblê çi ye? Fethe. Fethe ye elîfê dinivîsî. Welem yuqrî hereka ma qeblê çi ye? Kesre ye yê dinivîsînî. Welem yerdu hereka ma qeblê waw e. Yani Hemzê hereka tu hemzê hebe eva ewil de hereka hemzê hebû. Ku hereka hemzê hebe hereka hemzê tune be illa li gorî ma qeblê tê nivîsandin. Tamam xweş. Tamam. Peki ma ev ya. والطرف الذي لا يتوقف عليه. لا يتوقف يا لا يوقف عليه. والطرف الذي لا يوقف عليه لاتصال غيره أو يك الوسطي. من. أو همذاك لا يوقف عليه. وقف سروي همزة لا يكرني. طرف الذي لا يوقف طرف هم وقف سروي لا يكرني. چما لاتصال غيره شبو هنكي بيبا زلقين يا بيشي بيبا زلقين يا باشي بيبا زلقين. بله كالوسطي. أو يا كالوسطي. وكي همزة أورتي. تمام. همزة أورتي إذا ما الحركة ودد والما قبل. نحو ماله؟ نحو جزءك. نحو جزاء جزءك راست جزءك. تمام جزءك. جزءك جزئك. يعني جزء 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 جزءا. پاشاویجی کافه داویاوی همزه كلمة دا كلمة داويا كلمة همزة. فقط إذا فكرني بل ضمير مرفوع متصل به. الطرف الذي لا يوقف عليه وقفنا يكن نسلبه همزة. كما الاتصال غير كافه وتلقيه. تبيني؟ أو يا كالوسطي وكيا أورتيه. تيجيب كي ويقابي تي كتبي جزء كاتب ألف تبي جزء ك تبدو واوي بنفسي تبي جزء كاتب يا بنفسي. تمام خوش. ونحو رضاءك ورضاؤك ورضائك. عيني عيني وقابل أوجي. ونحو يعني يقرأ شنو نفسيني رضاؤك رضاءك فالألف نفسيني رضاؤك بواو نفسيني رضائك چونكي همزة داوية وهاتي إضافة كني هذه كلمة ببال كافي با كافي متصلة با جهة ناقته تمجبور همزة چه بنفسيني أوكي حركة ما قبل حركة ما قبل يعني وكي حركة همزة حركة همزة ناكو حركة أبا أول حركة همزة بو أبا ذي باشي جا حركة جزءك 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 جزئك ما قبل ساكن بو حركة همزة الكوري حركة همزة مدني بيسان أو يايسا حركة همزة إجا مقوري چن نرسينن رضاك رضاك رضائك هم ديجا الكوري حركة همزة نفسي. ونحو يقرأه ويقرئك. Şimdi يقرأه هو ضمير منصوبة متصلة. ويقرئك كاف ضمير منصوبة متصلة. وده هدي دجي ألف داوية. كناش كافي برسل ألف تيت أو كرني. أبيا الهمزة فيه مضمومة وما قبلها مفتوحة أو مكسورة. همزة مضمومة أما ما قبل يكي مفتوحة ما قبل يكي مكسورة. يقرأ همزة مضمومة ما قبل مفتوحة. ما قبل همزة مضمومة ما قبل مفتوحة. يقرئ همزة مضمومة ما قبل مكسورة. يعني هذه همزة مضمومة يجي ما قبل مضمومة يجي ما قبل مكسورة. تمام. ديانة كذا شيء ام دیسا جی رعایتا چه بکن؟ ما قبل رعایتا يقرئك ها؟ رعایتا حركة همزة يقرأ أب حركة همزة ويقرئ أوجه حركة همزة تكرن ما قرأ أوجه بضمير. همزة مفتوحة تمام يقرأ ما قبل مفتوح همزة مضموم يقرئ ما قبل مكسور همزة مضموم. مريعاتا شكل زمان كذا؟ زلام يقرأ مع حركة همزة ضمة لو ما مواوي أما ويقرئ. Demek ki bi her yet. Ew yê hereka hemze dame ye? Hereka hemze dame ye ama li gorî ew li gorî ew kî hatiya. Yani yuqriyu sanki ew îja li gorî maqeblê li gorî maqeblê hatiye hereke kirina. Ne wisa? Yani li ser çi li ser tesîlê yani li ser her du jî karî yani ya qere û hu û hu. Her du jî diba. Yani li gorî hereka maqeblê ya ji gorî hereka hemzê ya. Eva ewel gorî hereka hemzê ya a diyer gorî hereka maqeblê ya. Li gorî hereka maqeblê ya. A didiya. İlla fi nehwi meqru etin. Meqruetin. Hemze müteharrike. Di berî wê de wawa sakîne heye. Tamam. Û her du zayide ne ji wî lihaqê ne. Yani ew de ez ona. فإنه كتبت بالهمزة وبحذفها أو هم همزة مقروءة ومقروءة مقروءة Yani hemze çi hesfê jî û hemze dibe tu vî hesfê jî û dibe ku tu texfîf jî bikî ya. Dikî ya di meqrûetinê de. Binê meqrûetin û meq û mesela meqrûetin jî hatiye. Yani bi hesfa hemzê bi hesfa hemzê û bi îsbata hemzê. Meqrûetin û meqrûetin. Hemza muteherrik muteherrikin di berî wî de waw ya ya sakîne hebe her du jî zêde bin ne ji bo îlhaqê re bin. Amê. Mesela beriyetin û berîetin. Seyda beriyetin û berîetin. Her du jî eynî ya. Ew jî bi hesfa hemzê û bi îsbata hemzê ya. Eh. Meqrû meqrûetin û meqrûet. Meqrûetin û meqrûet. Her du eşkarî bixwe. Beriyetin û berîetin. Tamam. Yani di dexm bikî di her de qelb û dexm û pê jî bixwe. Na bil hemze sewe bi hesfiha elo. Ne dexmê. Erê bi hesfa hemzê ku ya dexm dikî qelb dikî. Qelb dikî dexm dikî. مقروءة برية فإنه كتب بالهمزة وبحذفها كأنه روعي تخفيفها حيث قالوا مقروءة وبرية. يعني همزة هي وهمزة حذف يا دخمتنا. بخلاف الأول المتصل به. إذا اتصال أولك بخلاف أولكم متصل به بهمزة به. یک هي أول أو جا متصل بهمزة دوی قبل همزة چاب كيت نكاري همزة تلقوني حركة بنفسي تي همزة يكشبوك البيشي حرفة بيشي ده خلق هذه بيوا زلقية حرفة بيشي نه أو تي همزة وكم مصاصي بنفسي. راست. مثلا بأحدين ب بيوا زلقية لأحدين لام بيوا زلقية كأحدين كا بيوا زلقية. إلى ألف وكا همزة وكا ألف بنفسي. راست. وبخلاف لألاجي أبيجي لألا أوجي لأن لا. أو همزة أصلي لأن لا. همزة ناجح أصلي. أبي همزة نكا بياية إنساني أما قياس وك وليد بالإنسان فقط بياية إنسان ليش بكشما لكثرتي وكراهة صورتي سبب برا قبل الله كلامي واندا وصورتي وي كنت شبدو بقتيني شفتكي عجائبتي يعني چونكي وكي كو همزة تردى بها صورتي وي قبل شد قلب كت بلا لا بتشكيوش شد بها. فإنه تكتب بالياء بجا. ها؟ أو بيت بصادنا نفسه. بيات إنسان. لأنه لو كتب مع حذف النون سيدا من لأنه لو كتب بالألف مع حذف النون كانت صورته لا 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 شدبا. يعني işte قلبك يا. ولتوالي اللامات اللام تبدأ بيام نابا. نابا. نعم. وبخلاف لئنجي. لئن أو همزوي. لئن. اگر کو لئن تبقى ألف بنسيني. Dibe lan. Line, line çêdibe. Û bi hesa nûnê jî tu hezif bikî dibe la. Ew jî. Ew ke ye. Kana suret bû la la. Lam jî dikevne pey e le illa le il. Mele. Di kesretê jî bû ku pir e ew jî çi tê nivîsandin le în tê nivîsandin ya ê tê nivîsandin. Mele. Bes e ya û. Tu zanî ew em ne ser avres de tu zefu nehu xetein. A were wê derê ez zonan. Ku derê? Ve kullu hemzetin ba'daha harfu meddin ke sureti ew jî bixwînin bes e. İnca ve tu'zefu em tên ser hesfa hemze ya. Seyda. Alo. Bir dakika. Ev ya hevdû bernade heta tê ew kî ve emel weslu. Seyda na. Bila wir be. Seyda ve kullu hemzetin ba'da harfu meddin ke sureti ya. Av yed xwînin indî tê ser hesfa hemze ya. Ke sureti ya tu'zefu. Ha na. Tu'zef ve kullu wisa ve kullu hemzetin ba'da Herelê ew baweriyê paşê ve paşê. Ha wisa tamam. Tamam ez bas. Esabakum Allahu khairan kesira.